Khulumkha joto ani video nai tongnai Tiprasa khachuksa rokno lamsogo ani YouTube channel o. So hwnkhe norok ani thumbnail nukha na, chini Da David ni ang thumbnail rojak je bo miya phuru ba kwlaimani ba boni sori hamya wngwi nai ba boni phan kwrwi wngwi nai bo achomsa kwlaimani. Hwnkhe boni pore hospital twlangjakha, omo hai khlaijakha, treatment khlaijakha, naijakha, omo hai kheno kisa boni sori agini hai wngsakha. Hwnkhe tokhono bono doctor kwbangma 3, 4, 5 din rokni hai rest nadi hin sajak. Tabok to chini Da David Murasing, bo to chini Agartala to Delhi pedal yatra himwi tongo. Hwnkhe jotoni mokol, jotoni bwkhano Da David Murasing ni sakao tei boni team, bo bai baksa himwi tongnai rokni sakao. Chwng joto kisu news media, social media rok naikha hwnkhe sudu boni mangno nugo chwng tabuk. Haini bagwi ang borokni twiwi kisa kok sawani thang tongo tei ang borokno kok kwcharwani thang tongo. Ang bo hamya sajakmani tongmao, phiya norok jodi ang hamya sajakha hwnkhe tei ang chaya sajakla hwnkhe norok kisa ano nakardi, jodi ani chaya tongkha hwnkhe. Hwnkhe chini Tripura o to Agartala to Churaibari to bo kaham kwrwng kheno himwi thangkha hai se. Kaham kwrwng kheno himwi thangkha because tamani bagwi hwnmale omo wngkha chini state, omo wngkha chini rajyo. Hwnkhe chini state o to jekunu jaga o no help mao because chwng bai chwng, chwng Tiprasa jotono kha sao, jotono maya khailaio. Haini bagwi kaham kwrwng kheno oro jaga o Tripura o himwi thangkha. Boni pore bo cross khaikha Churaibari, mane Tripura ni je state ni boundary, border bo par khaikha tei Assam o sokha bo. Assam o sokmani pore Assam o motamuti chini borok, chini Tiprasa rok bono lamsokha, nasokha. Phiya boni pore bo teisa lam rokha hai se, teisa himphikha borok boni team bai khai. Hwnkhe aro nini guard to mao, security mao, nini like police, kaisa PS to tei kaisa PS. Omo hai kheno bono guard rojak thang, borokno guard rojak thang. Phiya guard rojakmani, and or jaga ang omo se koiwani muchugo, sawani muchugo, chini Da David Murasing, boni team, bai baksa himwi tongnai chini Tiprasani bagwi thwi rwya phano chini bagwi sacrifice khai tongnai. Borokno ang kok kwchara muchungmani khe omo se himkha, chao, hamkha, ba chanai, hamnai future o. Jodi se borok Delhi o sokha hwnkhe, kunu ya kunu to wngnai hi ang asa khlai bai se. Ang puito khlai ang ya, ang asa khlaio kaham kheno wngnai. Phiya kisisani kok ya se, Agartala ni simi Delhi o himwi thangnani hinkhe kisisani kok ya. Khe omono no chwng ma businai. Da David Murasing bo ma businai. Tei boni teammate bai baksa himwi tongnai borok ma businai. Obviously nini satung watwi wngnai. And nini tei chajaknai nungjaknai ni bagwi problem wngnai, borok bathaknai soknai, omo rok kwbangma problem wngmao, wngbo tongo hai se. Bo haini bagwino bo tabok ba miya phuru fit kwlaiwi ba sori hamya wngo hai se. Because agini oro je nogo chamung chai tongmani hai, tongmung tong tongmani hai, waisa phano omo hai long march, mane ni aswk hachal himjakya. Sadharan kok ya kho hai se, Agartala ni simi Assam o him thangmani, bobo kisani kok ya kho hai se. Hinkhe chwng bono bo ma businai, Da David Murasing chwng borok bo ma businai, tei boni teammate rok bo ma businai. Bahai khe hwnmale nini naidi himnai nwng gosikha, swmai tangkha. Kwbangma jaga thai, kwbangma historical places, kwbangma mwtai rokni, kwbangma nini okra chakra rokni ashirbad. Omo hai kheno kwbangma mwtai rokni jagani ha rok bo thumwi tilangkha, omo hai kwbangma tilangkha. Phiya oro jaga o boni je ang busimani twi, boni time frame khajak kwrwi. Bahai khe hwnmale boni time frame khajak kwrwi, 1 mas bisingo bo Delhi ma soknai, bo hai khe bo time frame khajak ya se. Haini bagwi ang sawani muchugo lengla hai khe lengwi ma nanai, thuwani chawani time no maintain khaiwi chawi ma thangnai. Tabuk naidi nini borok himlaio shortcut lama hin. Nini kaisa subdivision to tei kaisa subdivision thangani bagwi train lama wngkha khe suja. And omo shortcut wngkhe omo hai khe train lama rokno follow khaiyawi je main road no follow khailaiwi himkha hinkhe teisa chanai. Twmani hwnmale nini train lama hwnkha hinkhe bolong bo tongnai, tei nini kwbangma tubu tungnai train ni track rok je lama rok train phaikha hinkhe kosto bo wngnai, bathagwi ma tongnai, time waste wngnai, omo hai wngo. Hinkhe main road hinkha hinkhe kwbangma borok phano nukmao, kwbangma borok nukha hinkhe chubachu phano romao, kha sawi phano bathakdi, twi nungdi, chadi nungdi phano romao hai se. Haini bagwi main road no himkha hinkhe chao ta. Main road himkha hinkhe nini dugan pat bo malainai, tei nini hotel malainai, restaurant malainai, kwbangma lenglajaknai jaga malainai, khe omo hai rok jaga o lenglawi twlwk twlwk thangma hai se. Khe time frame bo khajak kwrwi hinkhe ba oste oste je sokphuru sokma bo hai se. Tophano thangnai hin gosoi thangma ba sokgani nangnai, thangani nangnai. Tabuk to bo sori hamya kwlaijak, tophano kisa misa choli sakha. And teibo chini Tiprasa lukurok, teibo chini Tiprasa public rok, ba jotto chini Tiprasa wng tongnai rok suri thung, kaham wng thung, tei borok teisa phan mawi kaham kwrwng khe himwi thangma thung. And phiya ang koinai borokno tei omo hai khe train lama rok ching, train track rok ching shortcut pho twma pho hin thangyawi tongkha hinkhe, himyawi tongkha hinkhe chanai. Tamoni hwnmale main road hwnkha hinkhe sobse kaham. Joto borok hamya wngbaiya, joto borok kaham bo wngbaiya. Omo to tongnai no. Hwnkha khe kaisa destination borok set up ma khainai. Tainini romdi aswk kilometer ni simi aswk kilometer. And Google rogo naiwi phano jaga thai siya hinkhe ba, bor jaga hotel tong, bor jaga twma tong, bono bo ma nainai. Aro thangwi nai chwng aswk jora himwi nai chwng bathaknai. Khe chwng rest bo kaham no nawa nangnai, because kom ni kok ya se, aswk kisisa ni kok ya, aswk hachal himwi thangani. Haini bagwi tabuk kwtal kwtal 10-12 din himjak rok bai wngsang ya kho hai se. Teibo kwbangma days, kwbangma mas ma himnai kho, kwbangma month ma himnai kho. Haini bagwi aste aste rest nawi no aste aste thangkha hinkhe chanai. Teibo nijeni sori rok aswk khoti wngya khanai. Khe omo hai khe rest namani kwrwi, chamani kom, nungmani kom, bathakmani kom. Omo hai rok hinkhe to obviously omo hai kheno sori hamya wngnai, sori chaya wngnai, fit kwlainai. Tei yathek yakung no bo kwbangma deranai. And ang bono nugo, borok jara boni teammate rok no bo nugo. Ordek jora hwnkhe sandal thuo, ordek jora hwnkhe juta thuo, teisa ordek jora hwnkhe yathek khali himo. Omo hai khe to teibo si yathek koknai, teibo si himmaya wngnai, because riyoknai, sanai, kwbangma wngnai hai se. Haini bagwi ek kaisa khe kaisa nini juta moja kaham khe kawi jodi si nini lengkha ba yathek riyokha hinkhe kaham rest nawi bathagwi chawi nungwi no teisa lama rwna hai se. Omo hai hinkhe kisa le safety tongnai hin ang uansogo ta. Khe juta khugo, twi luo, twi yathek suo, teisa sandal thupio, teisa juta thupio, moja thupio. Omo hai khe to chini yathek je tungphlamani bai yathek norom, yathek norommani pore ba twi rok, yathek twi rok nangmani pore tungma bai, kwchangma bai, kolom twi phaima bai, omo hai kheno yathek kuk hai se. Haini bagwi kaisa protection ba kaisa khe kaisa no maintain khaiwi ma himnai hai se. Khugo, teisa suo, teisa thuo, omo hai khe to obviously kuknai. Hinkhe tei kaisa kok, salo to himmaya tungmani bagwi. Hinkhe tungmani bagwi himmaya wngna hinkhe aste aste je himma sak ma himnai. Aswk ma himnai, 50 kilometer ma himnai, 20 kilometer ma himnai, 100 kilometer ma himnai. Omo hai khe himkha hinkhe himmaya hai se. Karon nini set up khai mananai 15 kilometer de, 10 kilometer de, boni complete chwng khai kha hinkhe chwng rest mananai, boni pore chwng okhwi kha hinkhe mai ma chanai, jekunu ma chanai, ma nungnai, boni pore teisa ma himphinai hai se. Hinkhe borok to himlaibo horo, nini horni sal kwchang ba din kwchang hi himlaio borok. Khe horo chini mwktwrwi kaham se maya hinkhe chwng salo bahai khe himnai ba. Salo to tungmani bagwi borok himmaya hi horo himlaikha. Hingke khe ba salo phano rest nawani nangmani ta. Salo phano rest nawani nangmani. Phiya salo himya hingkha khe problem face khainai. Oro horo hingkha khe problem face khai. Bahai khe mane nwng horo himwi bo lengnai, horo himwi bo nwng chamani muchungnai, nungmani muchungnai. Salo himwi bo nwng nungmani muchungnai, chamani muchungnai, bathagani muchungnai hai se. Khe salo hingkha khe nini chawani bo nini joto kisu dugan pat ba nini hotel, kwbangma restaurant kwbangma khula tongma o. Nini horo to joto hotel nini chajaknai nungjaknai to available ya ble. And chwng chajaknai nungjaknai bag o dawi horwi bo chwng twi tongmaya. Haini bagwi horo kaham khe rest nawi ba hotel ba restaurant rogo bathagwi rest khlaiwi chawi nungwi aramse thuwi teisa aichuk sal kwchang jora rogo bachawi ma himphinai. Omo hai rok khe si ma himnai. Hor bo siya, sal bo siya, din bo siya, satung bo siya, watwi bo siya hinkhe obviously sori hamya wngnai, lengnai, kwbangma problem face khainai hai se. Karon horo hingkhe kebo thuyai tongya, joto jani jani thui paibo. And nono chajagwi, nono hamjagwi, nono chubachu ronai bo tongnai, nono help khainai bo tongnai. Nini long march ba nini Agartala to Delhi pedal yatra himwi thangmano chajagwi bo nono support khainai bo himwi tongnai. Haini bagwino horo himyawi, horo kaham khe rest nawi, thuwi chawi, salo je mansak 5 kilometer de, 10 kilometer de, 15 kilometer de, omo hai khe himkha hinkhe belai khe chanai hinwi ang uansukgo. Kwbangma long march khainai tongo nini Rahul Gandhi sono, nini Kanyakumari to nini Kashmir jora rok, Jammu and Kashmir jora rok himwi thangnai tongo. Tei nini Mahatma Gandhi bo himjak. Hinkhe omo hai rok bo borok bo lenglaiyawi, bathakyawi omo hai khe himya. Borok bo bathago tei support nao. Omo hai khe support nawi no chawi nungwi kaham khe no borok bo himo. Ang uansuk maya, kebo borok chaya nungyawi, thuya chayawi himmanai hin ang uansukya se. Haini bagwi chini Da David Murasing, boni tei team Agartala to Delhi pedal yatra himwi to thangkha, aswk din romwi sobo sogwi kha Assam bo hai rok, tabuk Juwai bo borok. Hinkhe Agartala to nini Juwai bo sogani hinkhe bus rok bai bwswk ghonta nang, amono bo chwng uansuknai. Hinkhe aro sogwi tong hinkhe ba chwng kaham kwrwng khe rest nawino chwng ma himlainai. So hinkhe joto chini Tiprasa public tei lukurok buchibai kheno hin ang uansugo, chwng ma koinai, ma sanai, chini Da David Murasing ba boni team borokno ma sanai, omo hai khe ta himdi ba omo hai khe ta sokdi, omo hai rok chwng ma sanai se. Karon horo himkha hinkhe kwbangma problem face khaio. Nini kwbangma support bo maya wngo, bahai khe mane din to kwchang, nini satung to tungya. Haphano like nini tabok hai je bo thangnai ni o fit kwlaima hai, lengma hai. Omo hai khe wngla hai khe gari gura ni bagwi phano problem face khaimo, chawani nungwani twi rok ni bagwi phano problem face khaimo, haini bagwi salo himkha hinkhe chanai. Ani je uansukmani, chini Tiprasa public tei lukurokni bagwi le ma uansuk, bahai uansuk, norok kisa uansugwi ba je nirok uansukmani no comment box o comment khailai di. Ani uansukmani to ang sai rwna. So, hingke tini video aswk nung sinai, next episode ba next video chwng malainai. Aswkno tini bagwi, tata.